lagaw inlugod ni pa Ingkong pamilya ketiking masala ang imo ipale pinundar ng dewa yang maging pundasyon pangyayang mirasa anak ka pang bigot inasahan mo na hingmayak kong tatang maglalong nenge ka nung hortelano mo sa kayang obra pagalang kong danong piling pibatana otang pagkumrana kayang asikan lagi ang maranon yang eme musal agyang mang mapali o kaya murang sa rulyat magpastul eme apatungtang ing kapibabatan wadara na sana paano nga taguyod di pal ng pamilya nung nakalya anak apapag-aaral na isipan urugo kabang mamaswaya dingteng arita mo ketiking sitluban ing tunelang martir ing kapi babatan mayurang lubot mayagdang tagimpan ingablas karela mapait ng minsan matuwane mo hingmay na mong tata ewan ni pamintuan pabang yutos na ka nung papiduang mo pinabiyeke ka pasukalan ko din tuloying puso na kalikuan mo na hinggewa ng maya ang poing sakripisyo kingmenang nilabas ang timong anak na emo pakibala hing panamdamana ning tatang maya anyaw pinganak sutatang ganatan ing sakripisyo rading mayabdan tatang karingin duta mo makanian ko naman pagkamalang tala hanggang kamatayan nung sakaling edi hingke kang penghari lalong ingaldo ketang ka relang biye nyenira kailangan inlubos tang gabi etalag babulen nanumang mangyari kabayat siguro hinala ng tikpa tanagang sandalang kedi mo masala anyaw kapatid makiranggang ko sa luguran kalangan tatangtat ima luguran talangan tatangtat ima